Prayaraj Kumbh mela o kotor hor nangka koktishalni diporo Kumbh mela ni 19 nong sector ni kaisa 10 to hor nangka kaisa 10 ni simite kaisa 10 to hor nanga ni sengka abhai keno kwbangma 10 to hor nangka gas cylinder ni hor nangka hanei 1 suklaikya 50 high 10 khamai thapla saka koktishalni shaidik jora kebo dukhumarmani koktuma maniako Prayaraj Kumbh mela o kwbangma borok no phaikya laimthang bodol rok swkangni simina joto shep shap khlaiton nijak horbothane biyinda rok logi no horbotharka patimoni kokta mani aro thangka police rok boktorok no arni sewoi kubuni safety thayo talangka Kumbh mela akhaura thaini in charge Bhaskar Mishra saka 19 nong sector ni kaisa 10 ni kaini cylinder hor nangka abon logi no garani 10 to hor nangai thangka hor nangmani yakulo aro tongnai boktorok kiri koro wnglaijak Bureau Report Kokkhorang